Bueno, hoy me levanté con la sorpresa de que la secadora no estaba trabajando, el tambor no está dando vuelta. Saqué la ropa y la inspeccioné así sola, pensando que era una ropa que estaba pegada o algo, pero no fue ese el caso. Tuve que desarmar la secadora y encontré que ya los rodillos ya estaban bien desgastados y uno de ellos ya no estaba dando ni vuelta. Así es que me tocó ordenar un nuevo set de rodillos. Viene con la banda nueva y el tensionador, y procedí a cambiarlos. Así es que aquí ya están puestos y ya están dando vuelta. Como pueden ver, ahí está el tambor con la banda y la secadora ya trabajando. Hasta la próxima.